Kalong ke kubor ke basutunat, bat kabala banwara ya ke jingkmen ke bakrau, ya ke wei kalonging, hakaba kilala biang sejisin ban ya don lang bat la khupa. Hadin baula jaklep nala kaying hadu kumba khatwei sngi ai. Kene kalonging kadei kalonging jong ikong lina sangkli, baruba CL lamare. Ki basong basa kasnong umdihar Rebho district. Hakaba kene kalonging kalala biang ban ya lekmen, lang bat la khupa kumjuru kumuk thau kurim. Hadin bakilala biang ya la khupa, ubala jaklep nala ying. Naduk ke kendai terik urisau arja ke kendai. Une urang babreu ubala jaklep nalayeng. Naduk ke kendai terik urisau udai ubala tip kerteng kum HB perdhan. Ubaderu upulit bala songthaj nakakam bat namar ba une urang ba udai ubadon ke jingduna hakaliang kabor perkhat perdan. Ulami nalayeng hakate ke terik dang step bat ulakela ya yuir keleng-keleng klem tawan paying syu. Nakaliang kibahing hasem kibala klumar tlim halo ke jing jaklep ukpa kaying kila pelong ya kajing wat snong hakaba kila yawat sekilum kiwa kisnong kitau bat keleng-keleng klem dalap din syu bat watla kijing duai leng baki pastor ki padar boper-boper kajing kermen kelas dang bandu no henrei day haka arpo terik menstep ki bahing asem ki badang pelong ya kajing wat manlap yute urang ba sekibenta ka jagirut asam hakapor baki dangwan pai kila yu ipat yute urang ba ubalasong hakawe ka jaka apkali kabadon hakhat laimer asam Hakmat Kakin and Bamboo Technology Center. Kajingkemen bat kajingpu samreki, kalawan biang ban slay, bat ban pendap ya kani kalongying longsem. Hadin basa sisin pat, kilala ban yadon lang bat lau kupa, bat ru kum uktau kurim. Bat kum kalongying longsem hi, kala pempau ya kajing songu kabakrau, bat kajing kublay, kabakerpang, nadu ya ki pastor ki padar, kabalang presbyterian umdihar, ki balabu jing duai kerpang. Ya kador bar senong umdihar, ki paitba nong sosnong, baru ya kakur sengkli, ki bala ai kakti kamon kadiang. Banwat yu ni rangba nadu ka kendai terik terter hadu balalap biang ya haka arpo terik urisau aja ka kendai bede ka jinjak jong thau ubah keng harga badu perdhan baja nadu ka kendai terik men step porsan begi nilai wat lem odong beritoy wat sedu segau di asam na harga badu nilalap itu hat laimer asam ada kata badan ka perception jong ka Ken and Bamboo Institute Center Asam Bonihan. To habide nakaliang ka snong indihar ay puli kerbang ba kilaimi snong padiwat lut teleng ki jaka wat sadu borni sadu jarbar kena para nang tang lawaru kirut wa umsau umran minget upi keter bari lawaru wat sadu semauti sadu ini di area damsaj barokhan nang dam akwa nagaliang kekur sang kiru lawat keleng-keleng ban kadu nilalap haga apu terik menster hang teha bonihan nagaliang bahaying ila wat dirap keleng-keleng ban haburu jinwai pastor isistar bat hadu fadar bana umroi ong bau yai wat inslap ki hadin laisi bat sisa nilalap i hadin laisi yang ai boleh kerpang ya pastor ki sister hadar ki balapen duai kerpang bat hadu nilalap i hapreng gaji ko jingkhia to hadin ba nilalap i hilap ba isa iklan tang ba idon ke jingklot nomor i kremyo kabam gaji kebabiang katia kedem kebabiang kumtam maria kendu yang i yong ba ajak se mengatakan palat tentang nilai lam penbami i ban hadir kata i iklan i bagi lawan produk saying dekat bat pinong susong di bala ap ni dan di babre i kunoilong Haga baningkong ngamla kemda penpau gaji sungu ya ublei try kendrat ubala yarap bat gon rengkat nadu baja ipa HB perdhan ubala ja nadu ga kendai terik bat nilai yo pat haka arpo terik jom tau nai na khatlai mer asam na penpau gaji sungu ya kabalang umbihar kador bar snong kinong song snong kibala yarap banwat miet bat sni kitur singkli kilok kijor
kibala yawan seulem hagate gesni kinong som jong karni boy kibala yale ban penwat lem hala kisnong khadu khobor asam bat meganya ki media di boy bat asam khadu yawai ngai gajing snungu ya ki pastor ki father ki sister ki bala pen duai lem nagabenta jongi kublei shibun to ublei ndorkat bat ibra